Maũvoo kuma ikonyonĩ inya sya nthĩ mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ĩmwe kwa ĩmwe twambĩĩe vilingi. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa ward ya Kalakala kũya Masinga, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaumya wĩtano kwĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane na kũũngama na mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, kĩthitonĩ kyake kya kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Aineenea vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mwanthi nĩwaweta Kalonzo ta wĩtĩkĩlĩkĩte nĩ Akenya onthe na nowe ũtonya kwovosya nthĩ ĩĩ kuma mokonĩ ala ũkũweta ta mathũku ma ũtongoi wa President William Ruto. O na ĩvinda ya Ruto ĩsa kũweta atavisye andũ maitũ, tamea mũndũ ũmwe kwenda, mũtũkwenda kwĩkĩa kĩvĩlanĩ, akatũũmĩsya. Tikatate, tikatate. No ngũtũnga mũvea nũndũ Akamba nĩmakũnie kura nesa, lakini twaaĩa vala twaaĩe. Na ala makũnie ngalĩko ĩsu nĩ andũ ma mũrĩma, na yu namo nĩmavũnyĩte kũtũ, na makaasya, maisyoka ĩngĩ. Yu nĩ ĩvinda yitũ, na kĩla, na nthĩ yonthe ĩsyaĩĩsye, kana Kenya yonthe ĩsyaĩĩsye vala ve Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ta mbaĩ tĩtũngĩanĩe vinya vamwe, na tĩiweta mwana witũ ũndũ tĩkwona andũ ala angĩ matĩka. Nĩtwonie Mũsumbĩ Ruto athi kwa mwana wa Moi, ĩla woonie aenda kwĩkĩwa aibu nĩ kĩvĩla kya seneta wa Baringo. Aithi kũneena na mwana wa Moi amũtũlĩlye ndu amwĩe, "Mwa tafadhali, ndũkavae nĩ kenda, nũndũ nĩwe mũsumbĩ, ndikoneke ta ndena popularity kũu kwitũ." O na kau andũ nĩmaleete na nĩmaendee na kũandamana. Aendie ku na ethukĩĩw'e nũndũ wa kwĩthĩa nĩ wa kũu. Ti twĩkĩthw'a kabila nĩ kũneena ndeto ila sya w'o. Ta mbaĩ tũkwatane kĩndũ kĩmwe. Na ayumbe maitũ aa meũneena o syĩndũ kana mekwasya mekalĩ, masisye the bigger picture, namba ĩmwe ya nthĩ, na maisyoka masisye andũ moo, nĩ kenda mbaĩ tĩtonye kũnewa ndaĩa. Na yu yĩĩ nĩ 2027. Kwĩanana na ũndũ syĩndũ syĩkalile, ũndũ kũilyĩ, mathangũ matũtavisye, ĩla ĩngĩ Wakatano tĩ Uhuru Park. Mwoto ũsu Uhuru Park, na ũnĩwie Mheshimiwa Kawaya asya atĩ natwaĩte Akamba, nĩmo tũnatwaĩte Uhuru Park. Na yu nonie Kalonzo mathi Embu ethĩa andũ me andũ ala manaĩ Uhuru Park. Asu manaĩ o Akamba, na ngalĩko ya Meru atwena andũ mausye, asu meĩ o Akamba. Na kũndũ kũla kw'onthe wendaa ona athi Kajiado, nũkwĩthukĩĩw'a na reception nĩ nzeo. Na Kenya nzima metĩkĩlile mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ta mbaĩ naitũ tũkwatane nĩ kenda wĩthĩe ti ithyĩ tũikokũlw'a kana tũionekana tũi open up nthĩnĩ wa mindo. Nĩkwata mũsumbĩ ũkĩte isyũnĩ sya maendeeo me moka. Kula, aete maendeeo, lakini ngao ya kula tũyũnengane na tũyũmũnenga kula sya Ũkamba. Andũ maitũ nĩmamwĩte na nĩmesĩ kana twĩna mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka na nĩwe twĩnenga kĩvĩla come 2028. Yes, 2027. 2027. Tũisonga na mbee, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kũya Kangundo, Bernard Kamandi, nĩwenda atwai ma tũmota kwĩthĩwa laininĩ wa mbee kana kũnengane ngelekany'o nzeo nthĩnĩ wa kwaĩlya ũtongoi wa Kenya, na mũno kwa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura vate kũtũmĩka naĩ nĩ ateti. Ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ ya katĩ kũnenga amũika myanya ya kũthũkũma nthĩnĩ wa mĩlatĩ ya silikalĩ ĩla yĩendee isionĩ sya Ũkamba, kwĩthĩwa amũika aingĩ ta aa ma bodaboda matena mawĩa. Nthĩnĩ wa Kenya, andũ ma bodaboda nĩmo aingĩ. Kwoou ndiũkũlya anake ma bodaboda nĩ kana tũvĩndũe ũtongoi ũla mwĩthwa mũyenda, tiũvĩndũa na kwa kaũ, lakini nĩkũlya twĩthwe tũyosa kula na tũimantha ivandĩ, nũndũ wa kwĩthĩwa ona ateti aingĩ maasyaa tũikũnaa kula. Yĩĩ nĩtwaĩle kwĩthĩwa twĩ ngelekany'o nzeo mũno vyũ, ta ithyĩ wana bodaboda, na tũyonany'a mwelekeo mũseo. Nĩasya, wasisya ĩvinda yĩĩ twelekele ĩvinda ya ũsakũani ya 2027, nyie kyakwa nĩnonete anake ma bodaboda mayĩkala maitũmĩwa naĩ na andũ ma siasa. Kĩla kĩvo ndiũkũlya ĩvinda yĩĩ yũkĩte, mona andũ ma siasa ala meũmokitanĩthya methwe me metho mũno. Na kelĩ, anake andũ ma siasa, wasya project ii siendete sya Mheshimiwa Ruto, kĩla kĩvo nĩngũkũlya andũ, macontractor ala manengetwe mawĩa methwe mayosa anake aingĩ, nũndũ ona wasya kũu bodabodanĩ kwĩ anake ona angĩ matena mawĩa, na wasisya wĩa wĩ nthĩ. Kwoou ndiũkũlya methwe maiandĩka andũ ala me vaa ground, ala meũtinda ũkũkũ, nũndũ anake aingĩ no twene ũkũkũ, wĩkethĩa nĩmesũvĩane na kũtũmĩa ndawa sya kũmila vamwe na kũya mũkũka. Kwoou methwa makwatene, syĩndũ isu maikwevukana nasyo na maũndũ mathũku. Twĩ maũvoo meũkonia bodaboda nĩ kana atwai ma bodaboda kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlya ateti ma silikalĩ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya maseso ma kũkĩlya atwai ma bodaboda kana bodaboda empowerment ilĩonĩ mbunge ii ingĩ vaa Kenya mavanĩe ĩseso ta yĩu kĩlĩonĩ kĩu. Maiseng'a nĩkĩ ĩseso ta yĩĩ ĩtaaĩsa kũvanĩwa kĩlĩonĩ kyoo, o na kũtw'ĩka maseso aa makilyĩ kũthela. O na ũu wĩ o vo, atongoi asu nĩmathokya na moko elĩ ũtongoi kana ũtethyo w'onthe wa kũthanthaw'a kĩũkwati kuma kwĩ atongoi ala meenda kũmatethya maiweta nĩmaendee kwĩyũmbany'a kwa kũseũvya ikundi katĩ woo. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ wa Kibwezi. Kavindanĩ kala mevikĩte mũsyĩ kwa mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua kĩsionĩ kya Mang'elete kĩlĩonĩ mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East kaũntĩnĩ ya Makueni, kũtata kũmantha ũtethyo ĩũlũ wa kũselewa kwa ũmbano woo wa kũthanthaw'a kĩũkwati nthĩnĩ wa maseso ta ala methĩĩtwe maitwaĩwa nĩ ateti kuma silikalĩnĩ ya katĩ, vala maoya ũndũ vatengwa mũvango o na ũmwe wa kwĩkĩĩwa ĩseso ta yĩĩ kĩlĩonĩ mbungenĩ kĩĩ kyoo kya Kibwezi East. Mũkwata wa mota, ona ũkwata wa tũtuma twa ũkũna kĩw'ũ, syĩndũ sya ũko ũsu. Lakini vaa kwitũ Kibwezi East, twĩnaona syĩndũ isu. Labda sese ilo, labda Kibwezi East, labda pe Kibwezi East ingĩ vandũ vangĩ. Kũu kwitũ tũyaona syĩndũ sya syumĩte serikalĩnĩ ikoka direct kũla kwĩ mwana bodaboda. Ũndũ chairman anaweta, ĩla kwĩ syĩndũ nthũku, w'o twĩw'aa na bodaboda ũmbanai. Ũmbanai tũkavĩvye kũna, ũmbanai tũkeke, tũkavangane kũna. Lakini ĩla syĩndũ nzeo syĩkwenda kũka kũũ Ũkambanĩ, sana sana kũũ Lower Makueni, ũwĩsaĩthĩa tũikwona syĩndũ sya ũko ũsu. Kũkewa kwĩ maandamano, wĩw'a andũ ma mota ũmbanai. Lakini ĩla kwĩ na maũseo tũiw'a, twĩkwĩtwa i kĩndũ kya nzomethyo mũno. Na nĩngĩ atongoi ala me vaa nene aingĩ mavika, Ndadi Mosu, JC, nĩnona mavika. Ĩvinda ĩla yĩũvika, mũyũka mota, twĩkũneenany'a ũtongoi, tũyĩneenanĩsya syama, na tũketha kwĩ kũseo. Tũyũkĩte vaa nĩ siasa, lakini nũndũ mũthenya ũla tũkie vaa nĩ mũthenya wa ũmanya nĩthĩaa. Nthĩnĩ wa maũvoo ala atwai aa ma bodaboda matavisye kameme kaa nĩ kana kĩtumi kĩnene kĩla kĩthĩĩtwe kĩinengana kya ĩseso yĩu kũema kũtwaĩwa nĩ kũema kwĩthĩwa na mũteti ũkũkwata mbau silikalĩ kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East. Vaa maelesya nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma na mũteti ũla ũkwĩyumĩlya kũĩkĩĩthya ĩseso yĩĩ nĩyeethĩwa. Yo syĩndũ isu kana empowerment isu inauma o serikalĩnĩ. Inathela Ilova, o vaa ĩtheete. Isu syĩndũ ikwatye kuma o Ilovi itheete, ikavika o junction Masakũ, ikathea ivika o Salama o vandũ o ũkew'a syathelela o vau. Kwa hivyo twĩkũlasya one, syĩndũ isu ve ũndũ ũtonya ũtũtetheesya, kana ve ũndũ ũtonya ũtethya, na tũtonya ũtethya nũũ? Akatwosea syĩndũ isu, akaiwa vala tũtonya o vala syĩ nĩnĩsĩ no vandũ syĩ o store. Akatũetea atumĩa, ũkethĩa namo nĩmakwata syĩndũ isu, na nĩmatetheka, na isyamatethya, nũndũ no syoo. Na nũndũ ũla wamwĩthĩa mũsyĩ watũiwe nĩ inyia waku, no wethĩa aku, onetha nũũ. President Ruto nowe president wa Kenya, nowe witũ, na nowe ũkuĩte syĩndũ isu, nowe custodian wa syĩndũ isu syonthe. Kwa hiyo, twĩkũlasya ithyĩ ta ana bodaboda, youth empowerment ĩsu ĩtonya ũtũvikĩa ata? Aineena kavindanĩ kau, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwamenda atwai aa ma bodaboda kũkwatana na kũseũvya ikundi sya kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o. Vai weta nũkwĩthĩwa isukumĩa kũĩkĩĩthya ĩseso yoo ya kũkwata empowerment kuma silikalĩ nĩyavanĩĩwa na nĩyeethĩwa. Andũ ala in charge wa kĩndũ kyu onthe nĩngũmona, nĩngũmakũnĩa simũ, nĩmakwatia, ndimũtavya ũla ũkũka kũu katika ka group kau nĩwe ũũ. Kũu ti sawa. Ũndũ nĩnengwa appointment ya mĩtũkĩ. Nĩsĩ maenda na appointment. Ũndũ manengwa appointment ya mĩtũkĩ, nĩenda mwĩthwe mwĩthaĩtye. Mũthenya ũla mekwasya mekwenda ũmwona, mũthenya ũsu mwĩkata mũke. Nĩkwĩthwa mo meiwe mwaisye mwĩkwenda kĩndũ kyoka ũsu. Na inyuĩ mũikwenda syĩndũ syonthe isyĩkusĩka na kyaũ? Na silikalĩ. Lakini tũthi ũmeta moke vaa. Twanengwa, nũndũ ala matwaisye, ve group ĩmwe yĩna Mwengi Mutuse, ve ĩmwe yĩna Kawaya, ve ĩngĩ yĩna deputy president, kwanza no itatũ. Kũu isu si itatũ, ĩmwe nĩkwĩka ata? Nĩkũka. Ĩũlũ wa kĩĩ, weta nũkwĩthĩwa ũitwaĩsya ĩseso ya kwaa tũmota twa thooa mũnini kwa atwai aa ma bodaboda nĩ kana kũmina mũtĩ ũla wĩthĩĩtwe vo wa kambuni sya tũmota ila syĩthĩĩtwe imanyamasya kwa kũmanenga mota syĩ na ndĩvi sya ĩũlũ. Mota imwe syĩkũka, imwe nĩ sya sitima. Iũtũmĩa fuel, iũtũmĩa mauta. Kũu syũka syĩna multiple batteries. Ũkekĩa battery ĩmwe ũkathi kilomita 30, ũkachange ũkekĩa ĩngĩ. Ĩsu ũmwe ũkatia ĩcharge vandũ. Kũu nĩmekwa vaa matwĩkĩe station sya kũcharge vaa Kibwezi East, station 15. Station 15. Yu, mwĩna station 15, mwĩna imota, Mwĩ na mindo. Kĩla kĩtonya ũtuma ũtatũngĩa mũndũ mota yake nĩkyo kyaũ? Mũtongoi TV kuma Mang'elete Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 10 tuma Kĩndũ Sky Go Shops kũthengeana na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 6 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 6 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa katano matukũ 7 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ndatĩka 15 ĩtilikĩte ĩtina wa saa 7, kalivũ nthĩnĩ wa ũvilingi nĩendee na kũmanyĩthya yu nĩtwauma ũthyũmũonĩ. Twĩsonga na mbee, ve na vata wa aĩmi kũendeea kũkwata maũvundĩsyo na maũtw'ĩka kĩvathũkany'o nĩ kana kũmatetheesya kwaĩlya ngetha na kũola ngalama sya mĩũndanĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ũu nĩ kwĩanana na ene ianda na makundi kĩvathũkany'o ala matetheanĩsye kũnenga maũvundĩsyo kwĩ aĩmi kũya Tala, Matũngũlũ, kaũntĩnĩ ya Masakũ, maiweta kana mbuloka sya ngetha mĩũndanĩ nĩ thĩna mũnene ũla ũendee ũvĩngĩĩsa aĩmi vaa Ũkamba. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Henry Kitonga, ũmwe wa ala metongoesye makundi aya, aweta kana maũvundĩsyo katĩ wa aĩmi matetheesye kũkita na mathĩna ala mamekũmbĩla, ta kũlikĩlwa nĩ mbuloka nthĩnĩ wa kũthoosya ngetha yoo, kĩndũ kĩla kĩmaetea ũkwati mũnini, o na kwĩthĩa matũmĩa ngalama nene mĩũndanĩ yoo. Bila shaka kuna fursa kubwa ya kurekebisha makosa ambayo yalifanyika katika kilimo chetu. Nafikiri tunakubaliana kwa jumla kwamba changamoto kubwa kwa wakulima ni soko. Na iwapo unaweza kuenda shambani ukiwa na ufahamu mzuri wa soko yako, ya mazao yako, basi kilimo kitakuwa rahisi. We have lived in a situation where the most powerful person in the farming food chain is the broker. And if we can address that person who doesn't do anything, all they do is to come and access the ready produce. If we can do something to fix that, then we will be sorting the cry that has prevailed among farmers. Kavindanĩ kau, namo amũika maithuthw'a mũno kwĩkony'a na maũndũ makonetye nĩma na kũkĩlya maũndũ ma kĩũkwati, o ũndũ ũla ĩngĩ ũmatetheesya kũseũvya myanya ya mawĩa na kũvetanga mathĩna ala mekũmbĩlĩte isio mbingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Specifically to speak to farmers. One of the things that was impressive in our meeting, we had quite a number of young people, and it's really, really nice that we had young people who participated. One of the key things that we're going to say is we encourage all the young people to come in into agriculture. If you're waiting for government or for job employment, it's going to be very hard, especially going to the future with AI and things that are happening. Every single day that we go by, a person needs a farmer three times a day. A doctor maybe once in a lifetime, a lawyer when you commit a crime. But if you want to generate real wealth, agriculture is the way to go. And for us in the continent of Africa, we are very fortunate to have abundant land, also good soils that haven't been used for long. Nataka kusihi vijana na wakulima kwa jumla, tujitolee katika huu mradi, ili mradi tuweze kubadilisha maisha ya wananchi wetu. James Mwovi nake ũla ũngĩ evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩwamakũlya ene nthĩ kwosa mavundĩsyo ala makwata na ũito, o ta ũikũlya silikalĩ sya kaũntĩ kũtetheesya aĩmi na kũmanenge maovisa ma kũtembea isionĩ sya ndũanĩ, kũmanenge maũtao ĩũlũ wa kĩla maĩlĩte ũvanda katĩ wa maũndũ angĩ ma vata mĩsyĩnĩ yoo kana mĩũndanĩ. Na interaction nzeo ya aĩmi ma kaawa na aĩmi onthe ma kuma Matũngũlũ Tala. Nĩteethĩwa na nĩteũmenya mo kuma kwa CMX na mavundĩsya aĩmi ĩũlũ wa maũndũ ma kaawa value addition, ĩũlũ wa ũvandi wa kĩtothya, ĩũlũ wa ũvandi wa sunflower. Na nĩkũlya aĩmi mekĩe vitii ĩũlũ wa nĩma. Nĩma noyo biashara ĩla nzeo, na ndwĩthĩa mũndũ ndanamyosa ta wĩa wa kawaida, nĩ agribusiness. Wĩthĩe aĩmi nĩmamanya kilimo nĩ biashara. Nĩtasomethw'a maũndũ maseo mũno, na nĩkũlya andũ syĩndũ isu masomethw'a makĩkwate. Kwoou nĩkũlya county government nayo support aĩmi na ala extension officers, nũndũ knowledge is power. Na ĩla aĩmi mate na knowledge, mate na technical persons ma kũma advise ũndũ wa nĩma, no ũndũ ũmwe ona kũnenga lĩu mũndũ wĩ na mĩnoo. Ĩla tũũvanda mũthanga, syĩkiwe soil sampling. Tũ advise ũtaĩle kwĩka ata. Mũvea wa, me mũvango wĩvo wa ng'ombe. Naw'o, andũ asu methe me available. Ĩla ng'ombe sitũ syĩta mbeũ tũka tũkekĩwa. Kwoou nye nĩtũnga mũvea, na ndimĩsa andũ ma Ũkambanĩ. Tũĩmei, na nĩma ti ya mbemba yĩ yoka, nĩma ĩla ĩmawa tene ya makwasĩ, ya manga, sorghum, syĩndũ ila syũmĩĩasya sua, tũikatinde kwasya serikali saidia. Twĩna responsibility yitũ ya kwĩka, no silikalĩ ndĩtũtetheesya. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana President William Ruto kwa oyu nũtongoesye kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa ita sya Kenya, KDF, kambinĩ ya Moi Barracks nĩ kũya Eldoret, kauntinĩ ya Uasin Gishu. Mũthenya ũũ ũtanĩawa kĩla matukũ 14 mwei wa 10 kũkunĩkĩla matambya ala mũvĩa ũũ ũkũnĩte, na ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Eldoret twone kĩla kĩendee kwa oyu. Karibu kwenye siku hii ya jeshi Kenya. Karibu, karibuni tufurahie jeshi letu. Ni siku ya jeshi letu nchini Kenya. Tunasherehekea huduma zao na bidii yao ya kuilinda Kenya. Ni siku ya jeshi letu nchini Kenya. Tunasherehekea huduma zao na bidii yao ya kuilinda Kenya. Mipaka yetu sasa iko salama, hakuna magaidi toka Somalia wamefika Kongo, Sudani ya Kusini. Mungu twaomba, linda jeshi letu. Hongera jeshi, hongera sana. Hongera jeshi, hongera, twajivunia. Asante Mungu, asante sifa. Mungu, asante kwa kutulinda. Nchi kavu, ngome yetu, wanaanga, wana maji, ni jasiri kwa kutulinda. Nchi kavu, ngome yetu, wanaanga, wana maji, ni jasiri kwa Na ĩndĩ kĩu nĩkyo kĩendee ngalĩkonĩ ĩsu ya Eldoret, na maũvoo asu twĩthaa twĩatĩanĩa namo na mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo nĩtwĩthaa twĩkũnengeleelya livoti ĩsu kĩla president waweta. Kwoou kwa oyu ndanamba kũneena, no maũtanu ũsu ũkona maendee ngalĩkonĩ ĩsu, na ĩndĩ nake aithyũũka. Ayonw'a syĩndũ kĩvathũkany'o nĩwona aivanda mũtĩ, na ĩndĩ maũvoo asu tũtonya ũtavya nĩ kana nĩtũkũetee mo. Na yu, ĩmwe kwa ĩmwe, nenda tũthi nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ. Timu wa nthĩ ya Kenya wa mũvĩla wa maaũ Harambee Stars kwĩ ĩyoo nĩmatwaisye ĩseso ya kũkota malenyũ mũsyĩnĩ wa Abidjan, nthĩ ya Ivory Coast, kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ ya mũthya ya Group F na Ivory Coast ũmũnthĩ saa 4 sya wĩoo nthĩnĩ wa mathaũ ma kũmantha tikiti ya kũthaũka World Cup ya 2026. Mũthaũki wa Stars Ryan Ogam, mũnini wa coach Vasil Manousakis na mũnini wa president wa FKF McDonald Mariga nĩmaelesya mũĩkĩĩo woo wa kwĩka nesa ĩthaũnĩ yĩĩ. Kudon jezi ya national team ni big pleasure. Ni pleasure kubwa kwa sababu ni jezi ina carry weight sana. Kwa tuna represent millions of Kenyans. Kwa hivyo mi kwangu ni pleasure each time na wear jezi, na kila time utaka napeana my best. Na hope ni while doing that pia na inspire other upcoming people. Juu mi pia niko lucky sana kucheza na watu walikuwa wanani inspire pia nikiwa mdogo. Weza kuwa na hiyo favor ya kufunga sana. I think ni kitu naweza nataka kucarry the next games, of course, for club and country. Mood iko sawa kwa team na players wame prepare well. Na kitu tunaongojea ni game ya Tuesday, we get good results. Kama federation imekuwa ikisupport teams, kwa sababu nimekuwa nikifollow as a vice president, na President Hussein is doing a good job kwa sababu ana make sure teams ingie camp on time, ana make sure both ladies and, you know, men teams ziko accommodated well. Game pia ya Ivory Coast is not an easy match. It's a very, very tough match. You know, wako number 1 kwa group. Sisi sasa tuko number 3. Then it's a must win for them. Na pia sisi it's a must win for us. The intention is to win. We have to go out. We have to create that winning culture. And of course, now it's two wins back to back on the road, two clean sheets. So the mindset, the mentality is definitely to go out and do our best to try and win. Of course, we know the quality within the Ivory Coast squad. And if memory serves me correct, I don't think in the group they've lost a game throughout this campaign. So we know that, you know, the task is tough. But we believe in ourselves. Nobody really gave us a chance away to Burundi. And even there, when we showed we needed to dig deep, despite playing against 10 men with a crowd behind them, we've also been in that situation before in CHAN and we've won. Saa 7 na ndatĩka 26, masaa ma twĩtĩkĩle kũvikĩa vau, kana kũvika vau nthĩnĩ wa ũvilingi wa maũvoo. Kwa maũvoo mbeange, mevo aa ma mathaũ wĩthĩana nake Daniel Nzomo, kana mwene kyo, yani kĩwanza, na ĩndĩ vilinginĩ wa maũvoo yĩthĩana nake Caroline Mweni wa Mũteti, maĩkĩĩthya kana nĩwakwata maũvoo o tondũ makwĩthĩwa makĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, Kenya yonthe na nthĩ yonthe. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane ĩla ĩngĩ twĩkĩwa yĩ kwa oyu. Tiwe nesa na nĩkwendea lunch ya kwaĩla.